Patumi porphai 12 malom All Party Hills Leader Conference a spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep ingnang chek alam theni atum along along social networking site pen danglo kaprek kaprek a media atum along pen sami atum longdun. Si jasemet pet netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen dak laso alangliphan kenep pon along ithi thini netum pen law and order aphan kardi kangtung alamthe. Laso alamthe abangke lapu helo. Alangli Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep pon nangkok, kopi apotsi alangphan kenep pon nangkok ma. Halaso aputhak apot law and order atum abang non amat an alangliphan case ke-file pine ahormu abang nelitum ta thek pon long. Setame ladak karjudun kangtung alamthe abangke lahelo. Angtong Ingti Kathar aphan kedamtang penang a case kipi do, ke-file do, halabangso a case amukha ke dak kedo-an abangke 2021 malom kipi a case saide. Laso case kipi saide, setame haladak langdam alanglitum kipudam ateng pen kejongdam ateng pen damlo putangte halabangke cognizable offence le punon, ba non bailable offence le punon. Laso offence lo pulo tangte actual abangke 90 days angbong. Neli law expert kali seta with my limited knowledge of law ahin pen neli pu kangtung abangke lahelo. 90 days angbong ke alangliphan charge sheet file nangji. Setame 21 aningkan a case apor abang ko-an ajir kiding pen nepnedet amat atum menmen nepchek abangke lake manghumeme lo. Lake netum kipu abangke it is against law. Labangsi netum pudampo. Lapen alangliphan kiputhu abangke lason helo je alangli abangke absconding pusi. Absconding pusi alangliphan kipulo. Te absconding pu kipu koson angle pensi alangliphan absconding pupo. Charge sheet file phepin amonit aphan le kosonsi absconding pu alangliphan kipu pupo. Charge sheet avepin lang aphansi alanglitum absconding pu kipuji ajukti abang netum kekun longledet. Lasi alangliphan jongsi absconding pulo tangte alangliphan court along pen jongsi charge sheet ke-file bom ho jongsi alangli abang abang avedet, nane chongvirjui, nane katjui ma alangliphan nep pon longledet, amatsi charge sheet abangke court along file detlo pulo tangte, laso court file det aphi pen abangke alangliphan abangke arrest warrant nanglevek nangji pulo. Hem along arrest warrant nangle nangji. Setame neli alanglitum a parents atum pen non met alangli sarbura hai pen sami neli chingki longlo. Alangliphan thangnat warrant ta nangkele lapuson avi. Pulo tangte this is totally illegal lapen labangke it's against the law. Laso aputhaksi netum arjudun nangkoklo, lasi laso aputhak apot law and order atum aphan setame netum arjulo lapen alangtum laso klardak pen chipipo pusi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangtum aphan sodak pen karju pedolo. Lapen ako neli isi a source pen birta kelongthu abangke lahelo. Haladak alangliphan itum kadokave ta chini inut komatne bajok abang pusitame keklem chokchedetlo pulo tangte lake police atum kenep kangnang nangji ke lake aron lo, lake law ateng pensi kam cheklemlo, labangke choklo. Seta isi alam abangke inut amonit aphan jongsi neplo pulo tangte halabangso amonit aphan ke kopi apotsi kenep ma lapen kodaksi kenep ma labangke ahem asor aphan birta pinangji lapen pachini nangji. Setame non alangli sarbura hai pen neli kachingki long abangke alangliphan laso kenep pon anta pachinine pinsi amatsi menmen pondet pulote lake against the law lo, lata neli kachini ateng pulo tangte lapen labangke neli pudamji abangke police atum ta lake bias detlo pusi neli matha. Lasi police atum lason bias akam klemkledet nangji. Athe abangke pini ke komatne Angtong Ingti tahai, penap ke neliphan tahai, penapdi ke komatne aphan ta lapuson klemdet tahai. Lasi police atum labangso asai keklem abangke, labangke nelitum pen ta ningduklo, lapen labangke nelitum pen chokche pusi nelitum pudun kangtung. Lasi neli as a student leader neli kipu kangtung ke lahelo. Itum kadokave ta chinilo, administrator ke law aphan abuse longle. Lapen administration atum ke every citizen aphan ka-protect nangji ke administration atumlo. Komatne aphan keber nangji, komatne aphan kachenek nangji aphan le administration kali. Lasi law abuse detlo lake, lapen law so administration abangke lake la Angtong Ingti Kathar ason aphan keklem ke lake chokchepiklo. Lasi laso abangke nelitum pen sitame puthot ningduk chepiklang thulo. Lapen police atum lason keklem pondet abang atum ason keklem ining phuphidet abang lake police atum bias keklemlo. Lasi kadokave pini nelitum media aphan a through pen nelitum kipu kangtung lahelo. Labangso asai kedeng pon abangke pini district administration atum sitame wan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ining ingsamsedetlo lapen ining phuphedetlo. Lapen lapuson asai abang mo kevangjilang sitame klemkledet nangji. Ako lapu jongsi dambom pulo tangte lake natural lo, lake very natural lo, lake mo jongsi rat atum ke democratic way le chesong le punon sita mo kopine jongsi an dak jongsi untoward incident dokok pulo tang lake government atumsi responsible. Lasi non kejutsi neli kephu ke lahelo. Setame Karbi Lo Charli Asong atum komantu neta Indian judicial system aphan netum arkan un-e, lapen nelitum pen pinremre, lapen nelitum non setame ning the-olang. Indian judicial system, Indian judiciary, Karbi Anglong judiciary atum setame labangso non, laso case abangke non ke alanglitum arideng si dolo apot, laso kangsai abangke mesen pensi ingsai ponpo, lapen alangliphan setame prapjin pen laso keloji aphan, alangliphan aduk kanghoi-hedet pen alangliphan laso kenep chek pen alangliphan kapejokji aphan nelitum ahin pen choningrilo. La jongsi pini ahokpet akangsai pilo pulo tangte Karbi Anglong arat det kali, All India kedo-an akhei atum setame Indian a-judicial system aphan mo non pita aning kachethe dobomji. Lasi kejutsi neli kipu kangtung ke lahelo, neli komane a-favor le kedun kangtung kali, mane aphan kipu kangtung kali. Inut kachesong anokbe alangli Angtong Ingti Kathar setame, hoi alang inut political along kacherapdun do seta laso along pusitame alangli khei aphan kacherap, kachinghon ta dokok apotsi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ta khei kachinghon anokbe atum pen apotsi alangliphan nelitum ahin pen a-best wishes ke lahelo. Nangli nohok le do setame nangli ning chibi nangne, ladak Karbi Anglong arat atum akemang, Karbi Anglong arat atum aning kachethe, laso Karbi akhei aphan perengverji puso kachesong, labangke nangli pen setame nangli ning bi nangne, nelitum setame kadokave Karbi Anglong arat kedo-an atum setame khei kachinghon, longri longpar chinghon anke arjap thipsi dolang, lasi nangli nohok le do setame ning chepabi nangne pusi Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum nangliphan. Ladak Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen abangke jasemet pet menmen pini road along kachesongji pini ne lason aphan itum kachesik ave. Setame nelitum setame moral support kedo, athe inut apap kavepin abangphu aphan ha konatlo ne bari ha Pakistan along kopipine adet along abang hala pen kevang a-terrorist atum aphan kenep pon ason, rusit pen kok pon, tanan kepon an, laso abangke itum la chelang nupik lake, la itum ta laso aputhak abangke itum law and order atum keklem abang ta lidong chat lo pusi ne pulo. Setame non abangke lake court a-factor pen aklo apotsi la legal side pen kachedan abangsi kenangsot lo apotsi Karbi Anglong arat aphan ta isi kachiningri abangke lahelo. Ilitum thangbakbe aron re pen kalili kalanglang akam klemthu pen mo komane komane third party atum nangchejok pen nanglitum a-party atum aphan setame mo nangkoithulok pen akaprek atovar a-case nangpebonthu longledetji aphan abangke nanglitum kadokave setame kachiroktok lapen kemesen pen nanglitum laso ingsamjin pen kedodunji aphansi Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen rat det aphan setame nelitum apen chiningrilo.